Ai baba, ATM tuli pho. Yang phala. Ayo. Kaham jotono, hwnkhe norok jotono haino hai lamsogo ani channel o. Hwnkhe kha khlai norok jotono kaham no tongbaina. Hwnkhe thanai sapta kaisa rok wngkhana vlog ri maya wng thangkha. Hwnkhe mamani exam rok no twi belai no busy wngjak wngkha aboni bagwi. Hwnkhe miya je vlog rimani abo hwnkhe agini vlog se, hwnkhe edit rok khaimaya time maya wngwi rijakya. Hwnkhe haiphano video kwcham phano khlaijak bai hinwi rikha ta. Hwnkhe tini hwnkhe ang papa bai kwnwi se, hwnkhe haiphano papa tabuk nogo kwrwi, doi chikon bai berai tongo bong aro. Hwnkhe mama hwnkhe thangkha Agartala, bini pisong aro beraina hinwi bini nana bai ta. Hwnkhe ani logini bo thangjak, hwnkhe bo hwnkhe borokno tontwi dokanni manwi rogo kisa tuna hinwi thango. Hwnkhe papa berai tongsani, ang khe tugui yakani paikha pura, hwnkhe tabuk bo paikhe bono tugui rinai, bini bagwi twi ready khe tonsoknani tongo ta. Hwnkhe cherai bai saichung nogo tongno kisa bejal hinwi mano, kutul maya wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwino bo thangsasak hinwi tugui narwkmani ta saichungo. Hwnkhe norok tini ani vlog o papa bai ano simi bisi nuknai, mama to thangwi no paikha. Bini pisong oro koi din bo tongno saimaya, salnwi saltham bo tongano. Hwnkhe omono hwnkhe naitongdi norok ani vlog no. Eko papa ni bagwi satungo no twi ri rikha, hwnkhe satungo tongkhe tungno lukhe tukudrop wngo tabuk ta aswk kwchang liya bwla. Papa kwrwi sani norokno kaisa jinis phunukgani ang tabuk. Ani apple buphango apple bwthai thaikha. Taklaino first time thaio, sema hwnkhe thailiya. Masong oro khe thaikha sema o ta. Hwnkhe mo apple buphang khe ano mwnai rohorma se. Bo online tini hamani hwnkhe ano phangnwi rohormani phangsa thwi paikha. Tei phangsa tongkho hwnkhe taklai khe bwthai wngkha ta kisa. Hwnkhe bwtwi bo wngno saimanya tongphano ang nono kisa phunukgani tabuk naitongkha guys. Nika ani apple bwthai. Eko amswk wngkha oro thainwi tongmani thaisa se tiki sio. Hwnkhe tei o saka o tei thainwi thainwi tongo, duita bedek o tei charta tongo. Abo tangma hamya phunuk manliya. Hwnkhe omo hwnkhe ganani kisa kunu mote khai romwi norokno phunukha. Hwnkhe o buphang hwnkhe to kotor no. Buphang khe to kotor no. Belai kisa kom wngwi tongkha. O saka o tongo bwthai tei. O thaisa, oro thainwi. Tei oro thainwi tongo. Nukjakya ta. Omo hwnkhe chini tei si thaichuk. Hwnkhe sema thaikha, hwnkhe taklai teisa thaipikha. Taklai bai 2 bosor thainai, khe buphang chikon sa chikon. Satung tungmani pura mwkhang se khamna naikha bwle. Norokno apple phunukna thangtani. Ani papa phaikha. Eko nari phai tukurina hima se. Baba de, baba to wng thangkha ta. Hwnkhe tukurina hima se, mama dai timang hwn tongsu. Tam nwng dai de khainai tukuya sanda? Papa. Papa thangkha hinwi sai tongo ta. Papa thangkha. Oho, dukho nangkha baba no. Nono khip kwlangkha, bai bo thangkha. Hwnkhe nwng da popam de khainai na dai de khainai sadi. Dai de. Popam khaiya da? Dai de. Oh, dai de. Bo dai de hwnkhe thun thusinai bo. Thwi bwsa si tukusinai bo. Yang bai garda lai tongo. Dai de. Oi, kle, kle, ang kobong nahaka. Dai de. Phaio, phaio, phaio. Ani papa thoka, thona himani thun thoka tei ko, tukuya ino. Bo tukuna hingka hingke, bo sak sak no sao ta, popom, popom hinwi hingke tini hingke bini twi muthung se phunuk phano se bo popom hinliya, dai de, dai de mang hinwi tongsio. Aswk khe thuna muchungjakha. Phungo dati bwsa bwla bo bwsaui haino bini baino waisa chwngno waisa haino cheklego. Aboni bagwino ta khaiko thui tongjakha ta. Hwnkhe tabuk bwchakha hwnkhe se bono tukuri sinai ang. Ang sele sukha bini papa bo kwrwi bini bai bo kwrwi hwnkhe bini nana bo kwrwi. Nogo saichung ni la haino achugwi. Bono mwrwgwi ma tongo, tak bono khibi bo kunu jaga kutulna chukya ta. Hwnkhe emni to khibna bo nangliya, tukui yakon paikha ang bo hwnkhe ba. Tabuk haino tongsinai tei bini gana o video rok phano edit khai. Ani papa bwsaui gundani ongkhormaya ongkhormaya wngwi tongo. Gunda kisa khe swngwi tongmani ta yang pura swngsukya ang. O baba nwng bwchakha. Ang khe yang video edit khai tongmani. Nahadi bo kabu kabi akal kaham khe bwsai phaikha ani baba. Babali. Oi. Oh, andra gundra wngwi tongkha. Nini bai khai? Boro thangkha bai, nono khibi. Biru biru thangsikha, pisong nogo thangsikha. Baba hwn kabui tongo. Bini papa no khorang rwi tongo, tamo wngkha baba. Tamo. Boro thana. Baba. Baba. Baba phaiya bo ble. Baba. Baba phaiya ko. Tei baba kok salai no phaiya. Hwnkhe no phone don khaino papa papa hinwi kabui tongo. Oh baba. Wngkha, wngkha. Boro, boro, boro yasi suru. Papa bai thangno. Ma. Ma, tamo koi sabo. Iko baba sabo nahala. Kaham wngwi tongmani tabuk. Tubuna twi se ang bwkha hamkha bini. Langchak khai tubui tongo, langchak khai. Papa. Puchung puchung khaji. Ama. Ama. Ama, ama, ama. Papa. Ah? Kya? Ya. Tamjui khe baba. Baba tamjui khe dari. Ma tam borong gari bwsa bwsa lama. Bu. Madi. Bo nadi bo. Madi. Mai ko bui ko. Ni ko bu nadi. Ka, ka, ka. Bu. Hadi. Ga, ga, ga. Ga, ga. Baba. Oni malum na mo? Oni malum ba. Pa jotono twiya naio, jotono twiya bo. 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 Iko baba ni bini baba ani bagwi juta pai tongmani pink colour bini, tuition bai solai solai khe pai tongsi o. Hinkhe tei baba ni bagwi bo kaisa tukha, hinkhe mama ni bagwi khe tukun dule bo nogo bo kwrwi, hinkhe bono naina thangphuru phano pai risi tong tong mungsa swk. Hinkhe emne tang bini bagwi online o order rijak no tongo ri, hinkhe ika papa hinkhe juta kwtal kai tongo, hinkhe tabuk bini baba bai himdi himdi hinwi dagi jago ta juta kwtal kamani. Hingke himwi tongkha iko. Se nahadi, tini ni hai aswk kwbang bo himya kho. Juta kwtal manwi tongthok jakha ta, waisa nai hwnkhe himkha, klaidi, klaidi, klaidi mangse wngwi tongsu. Hamjak sukha ta juta, haino tang tangwi nai tongsu hamjagwi. Tei gari bo aswkno hamjakha, gari bo chalok naio, juta bo nai naio, pura khusi wngjak ta tini bo. Cherai rok bwla manwi kwtal mankha hwnkhe ta hamjago no. Hingke norok nai naidi iko bini t-shirt abo ang no pairimani, hingke bo uansukha ta pink colour ang hamjago hinwi, hingke pink colour paiphaikha. Abo to kok kwrwi nogo gana bai bo tamo tong. Hingke emne bo ani mane tamhinani phataro, phataro ya mane nogo ganani juta kwrwi wngwi tongkha, hingke kamo sukha ta paituma ba. Hinkhe mo hinkhe ani bagwi jotono slai nangkukmani manwi, hinkhe Joto bwrwi rokni bagwi nangkukmani manwi hinwi mano. Iko nok humani mop hwnkhe ani cha agini tongmani abo nosto wngwi thangkha. Kuchuk gurok liya hwnkhe twi ranya bwla hwnkhe nok hutokya ang cherai kwrwng nok kisibo tongwi maya bwla. Mane hukha hwnkhe loge loge ranani nango. Hwnkhe aboni bagwi kisa kaisa kwtal pai tongmani bo. Hwnkhe swkango tongma hwnkhe tei bisi damni, hwnkhe aswk damni ya. Choli drop tongkha ta, papa se tangwi tongkha. Hwnkhe mo hwnkhe bo ani bagwi hotel ni mai twi phaio ta, bo hotel ni mai chai phaio hwnkhe ani bagwi bo twi phaikha. Phaidi, phaidi. Juta kwtal bairijak male himsukha. Tini jon le kwbang himkha na bo. First time. Ma, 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 ma. Oi, oi. আস্তে, আস্তে বাবা, আস্তে, আস্তে। আস্তে, কিন্তু তো আমার খাইছি না। তোর, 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 তোর। বদিনি। খা, খা, খা। Tok mairum di. Tidi hi. Tidi. Tok. Basa sasu sasu rong phai. Papa na tata. Bini baba no tata rio. Gari kana da. Bini baba to dokan thangkha, hwnkhe tabuk baba no kisa bini gari o achuk riwi akhwnwi kisa berai rigwna lama lama, hwnkhe haino hwnkhe bo tongna naiya bwla nok bisingo sarik jora wngkha cherai rok tongthai nukjago nok bisingo, hwnkhe aboni kisa lama beraina naitung. Ang bai srapsa gari kawi akhwnwi papa tabuk hwnkhe kheto o bini kaka song bai berai tongo, eko nahani juta kwtal mamani tini khe amswk khe himkha saila kwrwikha. Hwnkhe himwi mang tongsio, hwnkhe bini kaka song bai srapsa tongkha to hwnwi, eko mama kotor songni nok mo khai pillar rok swnam tongo tabuk, eko nahadi papa kwlai rikha ta, bo yapri se rakya kho hwnkhe ba, hwnkhe thaisingo kwlai rimani kisa kap tongkha ta bo aswk dukhu maya, hwnkhe bini kaka song khe bono kapna hamrina bagwi eko danda pinda khe phunuk lai tongo ta, mukri bwlai rok. Phati riwi hwnkhe babno naino kapma hamthong eko swrwng tongo bini kaka song. 6ta baji tongkha hwnkhe papa ayango bini kaka song bai da sani mai kisa box narwkna tamo hwnkhe nogo to borok kwrwi norok saino mano hwnkhe mai kisa phat phat box papa no tamo mui songchana abono wanai tongkha. Naigina khuta hambai swkang box sigana. Hwnkhe jinga bwtwi khairi sinai, hwnkhe tei logi alu baja khairina hinwi tongo. Ang aswk phat phat khe mami songmani papa no chana hinwi, hwnkhe mami mundruk hinwi papa thuiji paikha. Hwnkhe tabuk se thui eko bachao. Hwnkhe ta khe bini baba bo dogani phaikha, hwnkhe bini baba hwnkhe eko twi chana thangjak kha ta pillar o. Hwnkhe bini bai bo kwrwi ba. Haiching bini bai bo kok se phiyok chwng. Andra gundra. Bini agini video nugwi se ta hinwi kapmani swrwngwi kapthok tongo. Tei bini papa bai kisa thalaigwna kho. Kebo nogo kwrwng diba, bini bai bo kwrwng khe tamo khe. Bo to tak tei aswk thuliya jati, bini baba ordek pillar twi chari bai khe se chwng mai chalai sinai. Jinga bwtwi bai. Light bui tongo. Papa boro? Light thepajak oro nukto. Iko papa, uko papa. Iko papa. Na twi se, sinjo se twi se. Tha, tha. Iko bajayo, puis phaijak, puis, puis. Mun buko baba, mun. Tal, tal, tal buko baba, tal. Oh, tal. Tal phunugo tal. Tal, iko tal. Iki kani nana song, dada song, dai no nung la do, dai no. Dai hin sal do. Iko nini dadu song. Iko nini dadu. Adai nung re. Adai nung mui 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 khai tongo adai. Tamo ya sa. Hwnkhe tini ni video wngkha sinai, ani logini kam paikha hwnkhe papa no mai chari muthunai, hwnkhe jotono hor kaham.